Hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir program sunduğumuz için ATV'ye, Esra Ören'e teşekkürler ederim. Ben teşekkür ederim. Bunu Yozgat Yerköy Şehit Dernek Başkanı Sayın Ahmet Kemik Beyefendi şehitler ailesi adına size hediye sunuyor. Ay, çok teşekkür ederim. Sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz İbrahim Bey. Buyurun. Gel Arif gel. Korkma Arif korkma. Hoş geldin. Aa, çok güzelsin Arif. Sen buna kefil misin? Esra, Ha? Ali ve kesin kefil misin haline? Arif'e kefil miyim? Evet. Şimdi önce şunu bir gösterebilirim. Ahmet. Yerköy Şehit Aileleri Derneği'nden gelmiş başkanına sevgilerimi iletiyorum. Kalbimizde, gönlümüzde taşıyoruz sizi. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Çok kıymetli, değerli bir insanlar. Tarihe ben de kefilim. Benim anam Trabzon Çaykara'dan. Bunlar benim dayılarım olur. Karadeniz benim dayılarım olur. Efendime söyle, orada Ali Bey'le tanıştırdık. Sağ olsun Ali Bey de